Huparsangapi hami hahangginami paradatan. Ro ma hamu amang, hulean hami ma partingkian on tu hamuna. Jadi hombar tu joujou ni bona ni hasuhuton, di hita na marhahamaranggi dohot na marsiboruan na martubu di paradatan Topi Dolok on, asa ro hita tuson. Andorang so ro ho abang dohot sude hita na marhahamaranggi paradatan nang boru paradatan, marmeme anakhonta dohot parumaenta. Jumolo ma hami ro marsomba rajanami tu hamu, i pe asa ro hamu marmeme anakhonta dohot parumaenta. Ndang sundat uhum sipatupaonna rajanami, atik pe sibaen do so sadia. Manang songon dia pe annon dalan na marsomba tu hamu rajanami dohot tugunami, paradatan nang boru paradatan, laos ma ro hamu, siboti ma hami. Baen damang godang somba-somba i. Sampur marnioe sau. Alai bagi nami, molo tung holan paniaran tabi ate. Pas marohanta, boti ma, ma, ma. Jadi, andorang so pasahat hami tu raja ni hulahula nami na parsangap i, atik boha adong sian hami na mardongan tubu, sian angka aleale, molo tung adong dope, hulean hami kesempatan tingki na denggan on. Molo tung adong. Nuaeng pe, hupasahat hami ma partingkian on, hujou hami ma raja ni hulahula nami. Alai molo tung pungu pe hamu raja nami, raja ni hulahula nami, bona tulang nami Sitohang, dohot bona ni ari nami Banjarnahor, dohot bona ni ari Purba. Hulean hami ma partingkian on tu hamuna. Mauliate. Baen amang parnomorna. Baen amang. Boru Tohang do ho di hami, boru Silitonga. Jadi tung mansai las rohangku, itongku, namboru. Na saleleng on ndang hutanda namborungku sahat tu na mangan, sahat tu sadari on. Ho ma ganti ni namborungki. Nang pe boru Marpuk ho ito, boru Tohang do ho di hami. Tarlumobi ito, hubege di haroro nami on, tung mansai las roha nami di parkawin ni bere nami dison, nang dohot boru nami, boru Aritonang. Anggap ma hami sipitu ama na adong jumpangna, jumpangku di huta on, bapakmu sude i. Jadi holan inon do ito sidohononku. Gogo ma martangiang, jonok ho tu angka hulahulam na dison on. Unang gabe ipadao ho dirim sian angka hulahulam. Ai on do mangganti au, mangganti bapa ni namboru na hinan. Na marsiajar dope au ito. Jadi manganju ma hamu sude angka pargellengonku. Hatangkon abang, ditambai abang ma. Didok natuatua, ndang sundat inna pugu ala pe so sangkot bali. Ndang sundat sipatupaon nami, um raja nami, atik pe sibaenon so sadia. singkat ni di hamu. Angka parsombaonmuna dohot pambahenanmuna, sai marsingkat ma i di hipasna ma hamu. Ima tutu raja nami. Jadi be, di hamu amangboru nami, asa dompak do marmeme anak, dompak do marmeme boru. Ipe parmusik nami. Gabe ma nampar naeng marmeme ma hami. Asa basa ma hata Debata, marmeme na uli ma hami tu bere nami. Hatop nasida tubuan langka, tubuan singkoru, tubuan anak, tubuan boru. Gabe ma amang nampar. Mauliate ma amang pande nami. Di hamuna raja ni hulahula nami, raja i Banjar Nahor, sijalo tintin marangkup. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamu angka raja nami. Di hamu amangboru nami, saluhut di dongan nami, di hamu na marhahamaranggi, songon i ma di hulahula nami, tulang nami di Bukit Batu. Asa masih hata hami. Ate, amangboru. Jadi, di hamu tulang nami. Marhite i ma, i ma ndang singkop, i na manjalo pasupasu parsaripeon. Asa tutu ma antong pongki gol-gol pansalongan. Tutu ma tondimu hamu na dua, sujud-sujud ma angka pansamotan. Emma tutu. Tulangmu, Tuhan Babi, mangido tu Amanta Debata. Asa anggiat rumah tangga na gabe hamu, rumah tangga situbu ni anak, situbu ni boru. Asa tung ginjang hamu antong mangalangka, sai dapot ma antong pambahen na lomak. Tu toru on hamu mangalangka, sai dapot ma antong bola tio i. Asa nidok ni natuatua, harbangan ma antong dalan tu huta, balatuk ma antong dalan tu jabu. Mamasumasu ma antong Amanta Debata di hamu na dua, situbu ni anak, situbu ni boru. Donganmuna sahat tu Sarimatua. Asa gabe sitamba tua ma tutu parlinggoman ni ramot. Amanta Debata do silehon tua. Saluhutna hamuna horas di parorot. Boti ma ditambai amangboru nami ma. Jadi nangkiningan hami di Jongjong, pangarapan ni amangboru nami na marhahamaranggi. Simatua mu, amangboru, simatua ito, marhahamaranggi. Jadi, aha ro nami da? Olo, ro nami. Foto manang na, sasagabe songon i, unang songon i. Jadi, mauliate ma di Tuhanta i. Ima, upat kami, aku ini. Masuk akhir, terima kasih, Pak. Baru-baru ma pansalongan. Ima tondimuna, uji itu, Bapak Pangomoan. Ima tutu, raja nami. Songon i ma hata sian hami. Torus ma. Di hamu angka amangboru nami dohot iboto nami, tarlumobi ma anak na huboan hami. Dison, di siala gokhonmu tu hami, ima di siala na manjalo pamasumasu parbagason ho di ari sadari on. Dison rade roha nami ma dison, diboan tulangmu do boras pir ma tondi. Anggiat ma asi roha ni Tuhan, pir ma tondimu tu jari, pir ma tondimu tu julu, sai dipasupasu Tuhanta ma hamu tongtong i, songon na nidok ni natuatua. Pir ma inna pangko, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimu sai lujuluju manang angka pangomoan. Jadi di siala ni i, patujolo ni angka pasupasu sian nami tu hamu. Didok natuatua. Pir ma inna, bintang na rumiris ma inna i, angkup na sumorop di jolo ni Purbatua. Di pininta ni na tarpasupasu hamu tu joloan on. Sai tubu ma anak di hamu di boru torop, donganmu ma i sahat saur matua. Mauliate ma raja nami. Nunga dijalo hamu pamasumasuon ni parbagason i. Leleng ma hamu mangolu jala sahat tu na robean. Jadi, ada bisa raja nami. Andor so ro hamu marmeme anak nami dohot parumaen nami ma bohongku. Jumolo do hami ro raja nami marsomba tu donganmuna. Alai didok natuatua raja nami, ndang sundat inna pudung alana so sangkot palia. Ndang sundat sipatupaon nami uhum tu hamu angka raja ni hulahula nami. Atik pe sibaenon so sadia. Manang na songon dia pe, dari nami marsomba ro mandapothon hamu raja ni hulahula nami. Las ma roha ni tondimuna nang badanmuna. Antong amang pande nami. Gabe, amang pande. Asa borhat hami manomba raja ni hulahula nami. Baen hamu ma gondang somba-somba. Gabe. Borhat ma manomba hulahula. Jadi di hamu amangboru nami, di na tarpasupasu anak na pinupus nami, sadari on manjalo pasupasu bagasan. Dipasupasu ma tong nang angka inganan nami. Ima tutu, raja nami. Jadi molo sian hami tulang, jala marangkup, ai dos do ninna natuatua, dos do marmeme anak dohot marmeme boru. Naeng ro ma hami nian, dung marsomba hamu, marmeme ma hami tu. Olo, na uli, raja nami. Anak ibebere nami. Jadi di hamu angka amangboru nami, tung holan anak na pinupus nami pe humeme hami, naung sude ma hamu angka amangboru. Mauliate ma, raja nami, mauliate ma. Jadi di hamu parmusik nami. Gabe ma. Naeng marmeme ma hami tu anak na pinupus nami, baen ma musik na hombar tusi. Gabe. Banjar Nahor, nuaeng partingkian on manang hujou hami ma raja i, hulahula nami na huambangi hami, i ma Raja Aritonang. Mauliate amangboru, molo tarsingot di angka parbibir amangboru, hamu do na hujou hami. Molo tung pe hamu na pasahathon parbibir na tabuat pargellengonta, las ma rohanami, sisear hata ma hita. Rajanami, mauliate ma di Tuhanta. Ala hipas do hamu raja ni hulahula nami, na boto hami raja ni pargellengon, margellengon banggal. Baen pe rajanami, darom terampot dan di mata di roha. Andorang so ro hamu angka rajanami, tulang nantulang, marmeme anak dohot parumaen nami, didok roha rajanami, jumolo ma hami ro marsomba tu hamu raja ni hulahula nami. Manang na songon dia pe na boi tarpatupa hami, dalan nami manomba-nomba tu hamu raja ni hulahula nami. Las ma rohamu, sidok boti ma hami rajanami. Mauliate ma. Jadi ingot do pangkataionta i. Ingot ya. Mauliate, gabe jala horas. Inna roha ala ro do hamu manomba sian hami gondang mula-mula. Amang na malo nami, baen di hami gondang mula-mula. Marmula na denggan, marmula na denggan ma tutu raja ni amangboru, hupasahat hami tu hamu tingki. Mauliate ma rajanami. Baen damang ma gondang liat-liat asa liat parhorasan di hami na marhulahula marboru. Laos padomu damang ma gondang somba-somba, laos dison ma hami manomba. Martangiang hamu muse tu Tuhanta, asa tongtong lam ditamba Debata di hami pasupasu-pasuna, asa boi jagar sian on sipatomanon nami tu hamu raja ni hulahula nami, sidok boti ma hami raja nami, mauliate ma. Mauliate ma, gabe ma jala horas di hamuna raja ni parboruon nami marga Lumanggaol. Naeng ro ma hami manabelabei hamuna, laos dison ma hami marmeme hela dohot bere nami. Nunga, amang parmusik nami, ala tu Humbang on do hami, baen damang arang-arang dairi baen di hami. bere dohot ibebere, nang songon i di saluhutna angka hulahula nami, nang songon i di angka dongan sahuta na ro na sasidingkalang. I dope na boi hubagibagi hami pasupasu ni Debata na boi hupasahat hami tu hamuna. Anggiat ma tutu sai dipasupasu Debata angka hamu di angka ari marsogot. Hata ni na matua na mandok, mardalan ma inna parbabo, manopinopi tao Toba Bakkara. Horas hami na pasahathon, hipas ma hamu na mamangke. Ima tutu raja nami. Boha? Mauliate ma raja nami. Nunga tung las roha nami. Las roha ni partondion nami. Apalagi ma anak nami dohot parumaen nami ima boru. Di sude pambahenanmuna na denggan i, mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami na huparsangapon hami. Sidok boti ma hami raja nami, mauliate ma. Mauliate, sian hami ma sahat-sahatna i. Olo, raja. Amang na malo nami, baen ma sahat-sahatna i dohot sipituna i. Di hamu boru nami. Boru nami, bere nami, baen hamu ma tikar di jolo. Asa marnatampak hita dison, asa tapasahat tudu-tudu ni sipanganon na manandahon ulaonta di bagasan sadari on. Tiop, Kang, tiop, Kang. Tiop hamu, tiop hamu. Toko malu. Boi hupatupa hami adopanmuna angka raja nami. Ndang na mangholiti hami, ndang na manoisi hami, palias ma ulaon nami, tois maradophon hamu hulahula nami. Holit pe raja nami, ndang na pola huula hami. Molo tung holit pe na huula hami, laon ma na hinolit tu angka ari na mangihut. Asa songon nidok ni natuatua ma sidohonon nami, asa bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hamu na manjalo, hipas ma hami na mangalean, sidok boti ma jo hami di tingki on angka raja nami. Tajala, tajala. Horas ma. Horas ma tutu di hamuna amangboru nami. Di hamuna boru nami. Hamuna amangboru nami, namboru nami, hela dohot boru nami, dohot di sude keluarga ni raja ni parboruon nami. Dison hupasahat hami dengke na mokmok. Nang songon i indahan na las, ndada holit, ndada tois nami ngo di angka amangboru. Molo tung pe songon i na boi tarpatupa hami maradophon hamu di ulaonta di bagasan sadari on. Asa sititipan sigompa, golang-golang ma tutu pangarahutna. Horas hami na patupahon, hipas ma hamu na manganhonsa. Ima tutu raja nami. Di hita na ro sasidingkalang, lumobi ma di hamu na matua nami, nang songon i hulahula nami saluhutna, nang songon i di hita na boru nami, ro do hamu boru nami dua halak. Na hot, boru nami dua halak. Na hot hami na dison bapana. Sian bagas Tuhanta i, marhite naposona i. Nunga be, nunga be. Las rohamu, las roha nami. Dison nuaeng bere, huboan hami do di las ni roha nami. Nunga boha. Dengke na mokmok. Dengke sahat, indahan las. Molo pe tung songon on, dengke na mokmok, indahan las na hupasahat hami tu hamu bere nami, ndang na mangholit hami bere. Laho lan di tangiang nami do on, martangiang tu Amanta na martua Debata, tibu hamu di lilitan dohononna tu tingki na naeng ro. Molo pe tung songon on nuaeng bere, asa songon i natuatua ma dohonon nami. Asa tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia, dengke na mokmok dohot las na hupasahat hami tu hamuna bere nami, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami bere. Bere nami, ro tu sahalak tuson, asa ro suruon nami laho mambaen dengke on. Boru nami. Boru, bere, bere, ro hamu. Lean hamu ingkon tu parboruon ni. Jala songon indahan las on, sai las ma tong angka parboruonmu. Jala sai anggiat ma dilehon Tuhan hamu tu angka tingki na naeng ro. Songon i do bere nami, tintin, tintin na tu, tintin ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Songon dia pe dengke na pinasahat nami on, sai tumundalhon ma pinasuna. Baik, kita lanjut. Nah, ima tangiang i asa burju pardalan nami ke Pantamparan. Debata Jahowa Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Hupuji hupatap hami ma Ho Tuhan di sude denggan ni basam naung tarida di partunggunami. Boi hami marpungu di bagasan tingki on Tuhan, alani ate dohot holong ni roham. I ma na mangkalashon anak dohot boru ni huriami na mangkabuka parrumatanggaon na imbaru ale Tuhan. Antong mangido ma hami tu adopanmu ale Tuhan, asa pasupasu ma rumah tangga i, situbu anak situbu boru tu angka tingki na naeng ro. Marhite i ma ale Tuhan dipatupa hasuhuton sipanganon sian ate ni roham. Pasupasu ma on na gabe siruk dohot gogo ni ambahaannami. Asa tongtong hami margogo di angka na mangula ulaonnami, lumobi mamuji goarmu na badia i. Holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami, jalo ma tangiangnami. Amen. Mandongani. Pasahat tu na taruta, sasa. Di na sai jotjot inang holsoanku on pergumulan hidup. Di na mamparjuangkon i anak. Nunga sasa tu na taruta. Saonari. Jolo Tuhan do tangiangmi. Jolo Tuhan do tangiangta, anggiat ma tulan ni ari on. Di anakkonta on. Kamu do piring, do piring. Sasa tu na taruta. Dililiti andorna, tubuan anak, tubuan boru tulan ni ari on. Gabe bahagia. Ro sasa tu paket sampah. Songon i nang di tonga-tonga ni aritona. Asa anggiat ma tulan ni ari on, na martamba-tamba ma inang. Pasu-pasu las ni roha, sijalonmu. Tu paket sampah, na sai tutu. Sadari on. Dison adong dua hami sian rohanta i. Ia tutu sirang ma i sian simanom patupaonmu, ia tutu pisang ma i sian tondi ma tulan ni ari on. Alai adong so pasahat hami sian rohanta i nang. Songon bere nami mandongani hamu martamba. Sian punguanta, pangidoanmi, di pergumulan hidupmi, ingkon ende songon on do baenonmu. Saonari jolo hupasahat hami na i, hupasahat hami na i, hupasahat hami. Botima. Holan i do. Tu parhalado na mamasumasu, tu parhalado ni hurianta, na i Margo. On ma partambaran tu hamuna parhalado nami na mamasumasu. Na paduahon, pasahat partambaran na mangamai borunta na di huta. Pasahat. Unang dong ala ni godang ni tua, molo sasita-sita, molo dilehon ma tu ho, inang i do silas ni roha. Tong lupa ho. Sada ma partambaran tu bere boru ni na pongkop. Tu. Baik, pokokna boruta, pasahat, pasahat, pasahat. Baru disi. Baru di mana? Baru di sini. Anu, tapi na boru, sampai. Pasahat ma tu hasa na mangamai borunta na dison. Na mangamai borunta. Pabagak hamu, Roma. Dung i sai tadok mauliate ma. Sai benget ma ho molo tung ro na posu i. Apulon ni Tuhan i do. Dia partambaran tu dongan, dia do. Dia partambaran tu dongan tubu nami. Na sian karet tu. Nah, sahat. Pasu-pasu na godang. Na sian hita. Yo, pasu-pasu na godang. Unang lupa rohami di basa ni Tuhan. Tu na mangamai. Nah, pasahat ma jo tu hapeakan nangkaning. Tu hapeakan. Asa hata ni. Nah, tu na mangamai, nasida, mana kita tahu. Asa hata. Asa hata. Sai jalani surgo i. Pasahat hamu do tu hasahatan. Ma ito, sahat ma parumaen. Jalo hamu pasupasu na godang i. Pete susah, tinggal tua-tua. Borungku do nian. Pokok hamu di suti ya, tetap sahat tu tulang i. Pos rohangku, nang pailahan ulang-ulang. Jadi sebelum rohanta on ro jauhta. Jadi songon i ma inang, sian dos ni rohanta i pasahat hami ma. Asa songon i ma sian hami. Eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua. Horas ma hamu saluhutna di parorot. Iya. Bagak ma tu tulang i. Tu tulang i hinatta i. I ma songon hata ni natuatua, asa ro ma ijuk adop na i na hona borka. Tangiang ni parhalado nang saluhutna ruas ni hurianta. Asa tubu ma di hamu anak riri, boru torop donganmu ma tong sahat tu na saur matua. Simonang-monang ma. Songon i ma di inanami Guru Immanuel. Mauliate ma inang, ala diboan hamu di bagasan tangiangmu marhite ende pujipujian. Anggiat ma tong tangihon Amanta Debata dipasahathon ma i tu angginami, tarlumobi tu hami sude na sahasuhuton. Suang songon i ma di amanami parhalado ni huria gabe marbun. Mauliate ma di hata tangiang, hata pasupasu na pinasahatmu tu hami angka amang. Anggiat ma tong manjangkon badan partondionnami. Hatop ma i dipasahat Tuhan tu hami. Tu tingki naeng ro. Molo tung songon hata mauliate pe na boi tarpasahat hami, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Mauliate. On ma i pe suhut di hamuna hahanami Mangkudan. Banjarnahor. On ma tu tulang i hela Banjarnahor. Banjarnahor. Dilehon tu Sibarani na sadolok sanggul. Ai dia, asa aha. Santabi raja nami da, molo tung pe hudok marhaha, ianakhonmuna do. Sadari on, marlas ni roha angka na magodang, marlas ni roha angka na matua, hipas i ma di borunta, hipas nang di beremuna hela nami. So tung manarita hamuna. Aha. Na gabe sisada boru ma hita di ari sadari on. Gabe boru Banjar tutu boru nami. Tarpatupa hami maradophon hamu haha nami. Asa sititi ma sigompa, golang-golang ma tutu pangarahutna. Horas hami na pasahathon anggimuna, hipas hamuna haha nami manjalo. Jadi, iya, gabe manjalo horas di hita sude. Dohot di borunta i. Jadi, laos dibahen hamu do hami songon na dua, kontak inna bulan Simangguli. Nga manjalo hamu dohot borunta i, dohot ma hami tong maulai. Jadi, di siala ni mulai sadari on marsimaolan ma hita tu tingki na ro. Jadi, sai anggiat ma tutu di Tuhan di borunta i. Tutu mangabing-abing tu joloan on. Songon na dua di tanggal usi di mata di mata di mata di mata. Pinta di ulaon sadari on. Sai tubu ma di borunta i anak di boru torop, donganta di saur. Emma tutu. Ipasahat hamu tu hami songon tu borunta i. Leleng ma hita mangolu sahat tu na gabean. Emma tutu. Emma tutu. Jadi di hamu abangku, hupasahat ma tu hamu on, sampe hamu hata tu borunta. Jadi sampe hamu hata tu borunta. Gabe ma jala horas. Molo martanda, molo tung adong na di, na marmusim, mandoakhon tu hamu. Molo na hualap, borumuna ni, boru usung. Sarupa hita. Jadi, nion ma parumaenku, amamu tanda bilang beliau tikam. Nion ma parumaenku. Oh. I do ma na martanda tu hamu, raja doli. Adong do hata ni natuatua na mandok, siganup mangalap boru, bongkar roha. Marragam do mangkata, apalagi tarlumobi hita boru. Ibu ari bukan. Anggi doli. Molo adong ulaon di borunta, hamu maradat, hamu ma di boru, olo ma hami di boru. Alai olo do hami di boru, hamu ma di boru. Olo. Asi ma roha ni Tuhan. Nunga olo roha hami, sinamot, gabe adong sinamot muna. Jadi mauliate ma di hamu dongan nami, molo tung songon pe nuaeng ahu pindah samburan, olo apa tidak olo tadi. Di hamu na ulakku, di hamu anggi doli. Hata ni natuatua na mandok. Songon sinangkin, sinampulan toru. Bertanya Tuhan. Di sada ulaon ma hita pe. Di sada boru. Asi ma roha ni Tuhan. Tutu do. Dilehon Debata ma di hamu ganjang ni umur. Di hami pe dilehon ganjang ni umur. Asa sahat ma hita tu panggabean. Songon i rondang ni bulan. Dilehon ma hita mangombar tu leleng taon. Sahat tu panggabean, jala rap ma hita disi oloi hata ni Tuhan. Ima tutu. Songon i ma di ho bere. Rap marhulahula do hita tu raja on. Maen ni on do on. Alai gabe boruna. Anggi ni parumaen on do on. Alai gabe edana. Jadi on do na gabe marhulahula, sadia pe ho bere, tongtong do mangalap boru ni Tuhan. Molo boru pusuk pe dialap ho, molo ro tu jabu nami, boru nami. Boru Banjar na ho. Pangido ma anggo songon pusuk. Anggo painundun, hami ma. Pangido tu marhulahula. Di angka na mangihut. Ndang so tardok adong masalah. Siapa bilang? Molo masalah on, bisa saja mambaen pengalaman, mambaen pengalaman. Alai, masalah on kadang-kadang do boi batan, songon laho, boru aja, tu hulahula i. Tu hami do ho. Ai hami do na boi mangurupi on. Hami na boi mangurupi on. Ai ndang talupa nga marere. Ama do da tulang, anak nami bere. Di na boi do hami mambanting bere nami, ala anak nami. Siusiu tu baen ho, ate. Jadi asi ma roha ni Tuhan, martinangi ma hata ni Debata. Di hamu anggi doli nami, molo tung bulung santabi da. Sarupa hita, sarupa hita. Udah, pinggan, aha do, pinggan na hot. Pinggan na hot. Ate, mauliate ma ate. Olo. Amang na malo nami, asa marsijalan. Jadi, jadi apa? Borungkon, naposo do. Anggo na manganju, sai anggiat ma tutu. Paroremon, atau dilili tandorna. Tujuan tandorna. Atau pula. Jadi ada malori da, ale molo dokter songon i. Molo sala i, songon i. ma i mida-ida, asa denggan-denggan hita, molo dipodai obar ma i, berarti na sayang do. Anggap ma i nda. Ala udah saya udah pakai laki, anggap ma i boru nda. Eda suda. On ma ulos pansamot, eda suda. Marsamot na uli ma on, marsamot na denggan. Panjang ma umur ni eda suda, tu joloan on. Aboi. Aboi Palu. Emma tutu. Baen musik dia ma. Nunga dewasa i ma. Jadi ingkon malo-malo ma helangku manganju borungkon damang da. Alai hurasa ala ndang burju borungkon mangan olo helangku. Damang da. Sai diatur ma di hamu on, marga marboru, damang da. Denggan ma hamu di jolo ni Tuhan i. Molo marparange na denggan, dapot pasu-pasu damang da. Asa umang. Alana udah sada do ma. Molo diboto annon, sada do parumaenhon, tapi ndang dos rohana. Jadi boru, ingkon dos ma rohamu dohot simatua ni dainang da. Simatua ni asa dapot pasu-pasu. Bintang ma riris menda, tobu na sumorop. Anak pe tong dia moriris, boru torop tu ari na bangin. Emma tutu. Na dipantikkon bujur ma tu topi ni tapian. Tusi hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsiaulian. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat tabaen adat na gok pasahat hamu tu hami, pasahat ma hita ho saluhutna gabean. Emma tutu. Hita bojo. Ende musik, boru i do hamoraon. Sadari on ma tingkina, marhamulianhon namborungku. Borhat nama ho sian tonga-tonga nami, mangihuthon helangkon na gabe rohami. Hansit manang sonang namborungku, pansai pe uli ingkon bereng do ho. Ingot hata ni Tuhan i, tung na so jadi sian sasintong ni halak. Buat kakak sama abangku, selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang bahagia, yang takut akan Tuhan, dan semoga jadi cepat dapat momongan. Terima kasih. Inilah dari sama abang, buat bisa dia karena hilang laki. Ini ada sedikit dari kami, jangan dilihat dari banyak dikitnya, tapi dilihat dari keikhlasan kami. Baik, Ito. Ini, Ito ini nggak pernah lama sama kami loh, eh. Baru cuma Naila yang apa ini, yang udah kenal lama sama kakakku ini. Karena kakakku ini udah lama jauh dari kami, eh. Cuma SMP di depan kami. Jadi SMA-nya merantaunya. Baru gitu tamat SMA langsung merantaunya di Jakarta. Jadi, Lek, harus pandai-pandai lah, Lek, menganjuk kakak ini, Lek. Dia rumah kakak, saya itu sih marah potan parsi. Anak pe di Amris, boru pe. Sahat tu bontean. Nunga sahat di jala sadari on pasu-pasu parbagason, basa ma tu panggabean jala tu parhorasan. Lima boruku. Molo tung songon i pe, kakak ro na pasahat ni angka ito do manginon asa ro na boru da. Horas, horas, horas. Horas, horas. Tu dia hamu ala angka boru nang boru, tusi ma hamu da angka parsaulian. Ba tutu, baik, diam tu. Terus lanjutanna suhut paidua, paidua ni suhut. Kakak Mikael dohot angka paridia. Sada pantalon dohot motor. Tong kita ma pasigomgoma. Ba tutu pasahat. Oke. Pasahat pe sude kan ulos na tahatai. Mauliate. Raja di huta ni Simamora. Sai tubu ma anak di hamuna olo raja, borumuna na gabe mamora. Angka parmusik nami, baen musik isi. Haliangkon. Hulahulamuna, hami na marhahamaranggi sian ompungnami na ro sian Tano Dairi tu Tano Pangkara. Sada rohanami dipasahat nasida na sian luat Pangkara on mambahen hata pasupasu. Jadi di hamuna helanami nang songon i borunami. Nasida ma sebagai pangintubu, hami ma bapakmu panuntun di Pangkara on. Molo tung ro hamuna sian pangarantoan, ingot hamu ma hami bapakmuna na di Pangkara on. On ma parjongjongnami. Unang ma nilai ni ulos on bereng hamuna. Asa anggiat ma marhitehon ulos on, ulos mamasumasu daging partondionna. Ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Torop ma pinomparmuna, jala ganjang ma umurmuna tu angka tingki na naeng ro. Ima tutu. Asa songon hata ni situatua ma sidohononnami. Asa bintang ma na rumiris angkup ni ombun na sumorop. Anak pe di hamuna riris, boru pe liat torop. Ima tutu. Asa andor hadungka, tanggo ihot ni lombu. Pengpeng saur matua ma hamuna, huhut patogutogu pahompu. Ima tutu. Asa sahat ma solu, sahat tu balena. Nunga hupasahat, pasahatonnami ma annon ulos sitorop rambu on tu hamuna. Torop ma hamuna gabe, torop tu panggabean, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean. Ima tutu. Parmusiknami. Pasahathon gaol pardomansaripeon. I do sidohonmuna tu joloan on asa gabe jolma na dame jala na sejahtera. Tetap do sega rumah tangga. Aha roha pardamean i? Ingkon boi ma mandosi roha. Molo adong na hurang di amanta, nanget i do. Adong na hurang di inanta, nanget. Unang tor songon halak parminum, songon ari aha, songon aha. Jadi alani manggohi tangiang dohot pangidoan nami tu Debata. Ro do hami saluhutna dison na mambahen sibahenon nami parjolo ulos. Di huta hamu ndang mahua, di balian manang di pangarantoan pe ndang gabe mahua. Nunga salah ingot hamu adat dohot uhum on. Asi ma roha ni Debata. Gabe jala horas i. Songon i ma hata sian ahu parjolo, tamba dongan. Adong do annon anggi sibahenon ni angka kakakmu dohot edam, kadona tung manang na boha pe gelleng nanggi, las ma roham. Kakakmu ma mangampehon i tu hamu, eda. Veronica, naik, boru. Berkebetulan tung tampuk sikola di situ. Ahu ma, udah, si Ruli. Kasih tu, kasih tu, dua. Anggo on ma ingkon, terang borokon. Tung bergerak dulu aku parmengko. Panjang umur, murah rezeki, sada rohamuna. Leona. Di ho bere. Mauliate ma di Tuhan i. Na saleleng on, ndada na hea dope ho ditanda hami di tongatonga ni masyarakat di Jumatobu. Ala kebetulan na baru dope ro i ma lae on, bapakmon dohot omakmon. Rap marhobas hami di tongatonga ni huria i. Alani ndang na hea dope huboto hami songon dia pangalahom na saleleng on. Alai mangido hami tu Tuhan i, anggiat ma dilehon Debata di hamuna di na mamungka pardongansaripeon on, gabe keluarga na bahagia ma hamu, keluarga na sejahtera. Dison hupasahat hami i ma ulos sian tongatonga ni huria atas nama parhalado HKBP Jumatobu. Anggiat ma mangulosi badanmuna on, asa marhite tu angka na ro marhite nami di pangidoan nang elekelek tu Tuhan i. Anggo na mangulosi tondimuna, dohonon nami do, songon na jinaha hamu nangkin, anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloan nami. Alani dison do dohot ulos ni punguan i na parari Kamis sian tongatonga ni huria. Otik na tipis ma na kapal. Sai tong do, sai Tuhanta do tong na manggohi angka pasupasu di hamu. Nangkaning pe sipanggorani hudokkon do. Martolu pulu ho, hape hurang do tong 30. Alai nang pe songon i, nga las roha nami disi, bere. Jadi hami di haroro nami do dison na pasahathon ulos na ganjang, anggiat ma tutu ganjang barita gabe, ganjang barita horas, ditumpak Tuhanta di hami, di keluarga na baru di hamuna dua tu joloan ni ari on. Dos roha di manimpuli sian hamu tulang ma na sandok sanggul. Udah pungu sampe rohana, das rohana di pesta on. I do siala solu di mata ni hamu, mata ni mata. Asa na toho tong. Dilehon di hami angka ibaso. Nang di hamu do tong dilehon ibaso. Dilehon angka panjang ni umur. Asa boi tong na mangihut. Boi marlas ni roha hita saluhutna. Na angka marbere dohot angka martulang. Ia pitu pe. Bere asian las ma roha di udamu las ma roha penting. Ingot ma. Tangiang mas tangiang ma hita. Tibu ma hamu di andorna. Muna tu angka na mangihut. Asa tu balada tu basingkot tu di jolo ni Purbatua. Di joloan on, dibasbas Tuhanta ma hamu na dua. Asa tu balada hamu dohot boru, jala tangkas do hamuna saur matua. Jadi on pe, tutu dia, andigan pe hamu, di na laho mulak tu tano parserahan i. Tongtong ma hamu Tuhanta, asa na mura tano-tano marang i ma siranggongan. Tu badanta pe bere na dua. Pada udah, seto dita ma masih bongkong ma. Betul. Jadi on pe bere, nion nuaeng kibuman ni omaktuami, las ma roha ni tondim da bere. Bona tulang, bona ni ari, simaremare. Arisan simaremare. Sai anggiat ma rumah tangga situhu hamu tu joloan ni ari on, sipaihutihuton ni angka na partingki da. Puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Jadi. Arang-arang Dairi ma mangamboan iba. Mardalan hita. Amplop i di hamu so. Bah. Kiriman i dongan sahuta nami sian Jumatobu. Kira ma ito, 50. Mauliate, gabe jala horas. Tarsongon i ma na boi hupatupa hami, sese tu angka pangkataionta, sai gabe ma boru nami on dohot hela nami on, hupasahat hami hamu tingki. Mauliate tulang. Di hamu raja ni hulahula nami. Parjolo hugoarhon hami. Tulang ma tong. Jadi boha angka tulang, ala kebetulan hamu do tulang bona tulang dohot tulang bona ni ari. Boha tulang? Las dison ma, sai masuk ma hamu ate. Sitohang dohot bona tulang Banjarnahor dohot bona ni ari Banjarnahor dohot di hulahula nami na marhahamaranggi. Songon i ma nian pangidoan nami, hami pargellengonmu tu hamu raja ni hulahula nami. Songon i ma. Au ma hami hulahulamuna laho pasahathon hata pasupasu marhite pasupasu na sian Tuhanta. Asa anggiat dapot hamu antong di angka di dolomuna, di angka ari-ari pinasahat ni Debata, jadilah hamu keluarga yang berbahagia. Na gabe manubuhon angka anak dohot boru, didok natuatua, asa sahat i donganmuna sahat tu na gabe saur matua. Ima tutu raja nami. Pasahathon ulos na ganjang. Asa pangidoan nami tu Tuhan, ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Ia di huta pe hamu manumpak Debata, ia di pangarantoan pe hamu manumpak ma Debata. Tu ipasna hamu, jadi ma hamu siganjang umur tu angka ari na mangihut. Jadi dison hami pasahathon ulos, asa uloshon hami i, asa hata ni tangiang nami dohot pasupasu nami, Tuhanta ma na memberkati hamu. Unang baen hamu sandiri ni ulos, alai roha nami na tulus ikhlas pasahathon i martangiang tu Tuhan, asa manghohol hamu i di tongatonga ni keluargamuna. Tuhan ma memberkati. Songon i ma sipasahaton nami. Ro do bapana. Jadi baen jo amang, sabuat dia judul lagu Marsinggah Ko Inang. Marsinggah Ko. Jadi, marsangap puas mambaen ulos ma, pasahathon ulos ma hami amang parmusik, amang parmusik. Ndang sundat sipatupaonnami, atik pe sibaenon so sadia. Tung holan tangan marsomba pe angka rajanami na boi tarpatupa angka ulaonami. Las ma rohamuna, sidok boti ma hami rajanami. Amang pandenami. Mauliate ma hami manomba raja ni hulahulanami. Gondang sampasompa i. Hita. Partingkian on tu raja ni hulahula nami Sijalo Tintin Marangkup. Di hulahula na masa sonari, naung marrumah tangga, marrumah tangga ma. Marrumah tangga goarna hot parsaripeon i. Di na mamungka hamu parrumahtanggaon on, ba unang ma digoda masa hamu, apalagi di jaman sonari on. Alana godang do masa sonari on, alana ni godang ni masa on, jaman on, godang sega. Tangiang nami tu Tuhan i, sai anggiat ma rumah tangga na bahagia hamu tu joloan on, sai situbu ni anak, situbu ni boru, songon i ma tutu raja nami. Tu tingki na mangihut. Jadi andorang so ditambai tulang mandok hata on, au adong ma dohononku songon hata pura-pura tu hamu, andor las ma inna, andor pura-pura, horas-horas ma hamu tu tingki na angka na mangihut, huhut jala mamora. Ima tutu. Jadi songon hata ni umpasa ma dohononku tu hamu. Ndang umpasa. Dison adong ulos na ganjang sitorop rambu. Dohot ulos na songon na buni ulos on sitorop na matong pinomparmu tu tingki na mangihut. Asa songon i dua. Bintang na rumiris ma inna i, togu na sorop di Purbatua. Di hamu bere nami dohot boru nami, sai situbu ni anak ma hamu diri, boru torop donganmuna i sahat saur matua. Ima tutu. Hupaduahon hami ma. Dangka ni hariara ma inna tanggo pinardengon. Pangidoan nami tu Tuhan i, tung gomos jangkononmu, tung tubu anak dohot boru di hamu, sai sitongka ma panak na hito. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu inna sahat tu bontean. Pasahat hami annon ulos na ganjang sitorop rambu on. Leleng ma hamu mangolu jala sahat tu na gabean. Ima tutu. I pe. Songon i ma nang hami tulangmuna tong rorobot. Hata tangiang ma dohonon nami tu ibebere nami, tu bere nami. Tubuan laklak, tubuan singkoru, jumolo di Purbatua. Asi ma roha ni Amanta Debata tu na boru na hamu tibutuan. Dohot tangkas do idohonmu saur matua. Sahat solu sahat ma tu bontean. Pasahat hami ulos gabegabe tu hamu, sai sahat ma hamu tu gabena sahat horasna. Ima tutu. Ai songon i ma pola na dia. Pola dua ma na ro i pe na ro pakompok. Mauliate ma tulang. Nang dison ma uhum ma. Jadi anggo pangampunan on pe hupangido. Jolo. Jadi di hamu parmusik nami. Dison naeng mangulosi ma hami tu anak ibebere nami dohot boru nami, asa baen hamu musik na hombar tusi. Asa boi lagu. Gondang somba-somba i, somba-somba i. Las do roha. Sada ma hata ni guru na mandok, ai sumsum dan pengalaman tua. Sai unang ma adong na marungkil, sude ma marlas ni roha. Di hamu ito. Tung mauliate situtu do dohonon tu Debata. Di tingki on, las do rohangku, rohanami. Angka tulangku do, angka laengku saluhutna, tulang rorobotmu. Do ho marhulahula. Sai hurang sahat tu borngin ni ari. Marrohahon ito. Na jolo, holan mangulahula da. Nuaeng pe, ahu ho ma boto songon na marhot manadang. Alai ma taruli ho di adat ate tole. Jadi mauliate ma da. Jadi di hamu na dua. Sidohononku. Sabotulna anggo alani parsahitonku, sataon ma na marsahit i. Jala dengke ahu boi marsahit. Holan na pulang on do. Ahu holan na di jabu nama. Di ulaonmon. Roha. Walaupun ndang sehat sepenuhna, alai las ma roha. Apala di tingki on, huadopi ulaonmon. Saluhutna holan basabasa ni Debata. Nuaeng sidohononku tu hamu, nunga dijalo hamu pasupasu marhite naposo on. Aha didok disi, di hata i? Yang dipersatukan Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia selain daripada diceraikan oleh maut. Ndang halumpang inna amanta i, ama dohot tulang, boru, dakku. Denggan rumah tangga i parjolo ama. Unang egois, kasihilah istrimu, dia tunduk sama kamu. Istrinya pun, hormatilah suamimu. Biar kalian bersatu badan. Alualu ma dirimu tu Debata ate. Alai molo pangimpulon do, cak tulangmu ma. Asa dua sai mangkatai. Jadi pertama to. Ini lo sudah dio, parmahan na dua nai. Jadi molo ahu mengalami na rumah tangga bisa bahagia, berpengalaman, kerja sama, saling tahu. Terima kasih, atas itu. Molo beda, ro kasih segala. Jadi, pangurasi, ima kesimpulan da, asa buat kami. umpasa pangampuon Purbatua. Las ma rohamuna, tu hamuna sude hata i, mulai sian gareja sahat tu tingki on, gabe pilonon na di hamuna dua di pardagingon na di pardagingon. Jadi dohononku ma, hata umpasa, hata pangampuon. Asa harbangan ma dalan tu huta, tangga dalan tu jabu. Pasupasu na pinua ni sude sada di on angka hulahulamuna, angka tulangmuna. Tangkas ma iboanonmuna martonga ni jabu. Asi ma roha ni Tuhan. Ditangihon ma pangidoan nami. Asa sude hata pasupasu na hupasahat hami tu hamu, sude na marhahamaranggi, tangkas ma i dipasupasu Debata. Boanonmu ma i martonga ni jabu. Ima tutu. Ima tutu. Sude pasupasu na hupasahat hami, mamasumasu ma Debata. Sai unang muba, unang mose. Ima tutu. Amang parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Tabi, tabi, tabi do. Jadi, au ndang pola au marhaha mangampehon, ho ma maniop. Jadi pangidoanku, di na hudahon da. Diatur hamu do tolu hali satubu ngolungolu, baru di jabu annon santabi diparade ma horas na pir dohot aek sitiotio. Ate, dipakoso do jabu. Nah, jadi ima. Gabe. Baen amang parmusik nami.